Muslim world leader ókkolólla bóliyoré aziyar boiçók ibá beggúnottúnóre boro uggúa boiçók endilla hoiyóre mana za. Zeçé nékiyóre zediggín Muslim country ókkol asé, Middle East óite cúru goríyoré aró Eciyar bútore táke de endilla dec ókkolé tolodde ektorfíya hámela ibá honókkaza cíddanto noódde yíanolla bóliyoré endilla uggúa great ítara uggúa ze endilla meeting óiye dé, zeçé nékiyóre honókkaza cíddanto hámaka honókkilla ói zagói foribó en hoiyóre. Ar fúañti fúañti Muslim ókkol arek monto beggín uggúa united sáte endilla ettefak ói aiyé dé yían ekkán boro ekkán, nékiyóre Muslimólla ekkán boro ekkán achievement. Bout din age lóti endilla gorí dahá zadde yíantu Muslim ekzon arekzonor íkka endilla goríyoré síra síra gorí tákonor zoriya dhoilla bodhoilla borobottún sóñço endilla dhoilla bodhoilla loss ókkol dó asé. Yíanolla bóliyoré e boiçókkuwa endilla goríyoré sábut ódde beggín manúicoré arek monto aggressive mazé liyai dé yían. Fúañti fúañti endilla Saudi Arab, Turki ar Iran ar endilla aró dec ókkolé endilla strongly statement ókkolóre zari gorédde, zeçé nékiyóre ektorfíya endilla goríyoré hámela gorí hár levelor manúic ókkolóre duniyattún cóhid gorí féladde yíanoré toratori toratori bondo goríbolla. Toratori bondo nogorédde hoilé endilla Israelolla bóliyoré toratori endilla honókkaza strongly óre statement endilla loibolla bóliyoré. Zeçé nékiyóre Yohúdi ókkolé Amerikar bol loiyóre endilla goríyoré ítara ektorfíya hámela gorédde íinoré Amerikaré ítara beggúne Muslim leader ókkol beggúne Amerikaré hoódde yían dahá zar ekku asé. Israeli ókkolóre endilla saf diyóre endilla soladde hámela ibáre bondo goríbolla bóliyoré. Ar zaga zargán taré di félaibólla bóliyoré. Ar fúañti fúañti 1947 or mazé, 1947 or mazé zeddúr map accíl, eddúr Folostinoré zaga íin di félaibólla bóliyoré. Zar hók taré wafes di baade endilla ar endilla hámela ókkolóre bondo goríbolla bóliyoré strongly hoói aiyé dé yían dahá zar. Fúañti fúañti yían ekkán fura duniyar mazé asé dé zediggín Muslim ókkol ítaralla ekkán beci ekkán kúcir hóbor. Kiyólla hoitó gile manúic ókkol agor moto goríyoré endilla yar age zeéndilla fura duniyaré Muslimé hókumot goijjíl. Kiyólla goríyoré Muslimé duniyaré hókumot gorí faijjíl hoilé e zobanar mazé unity ettefak accíl dé yíanolla. Yíaye dóri ettefak dóri beggúne ói zargói dé hoilé táile honíkka lari nofaribó ar honó ekzonoré. Folostinor mazé bortomane zibá Prime Minister asé, íbaye beci ocántire zahir goijjé dé yían dahá zar, zeçé nékiyóre ektorfíya gorí endilla edúkkun edúkkun manúic ókkolóre hótom gorí félaiyé. Fúañti fúañti bekosúr manúic ókkolóre hótom goráre ehón udda bondo nogoré dé yíanor mazé fura duniyaré request gorédde dahá zar. Thík ibár mazé join accíl dé uggúa óilde Arab League, ar uggúa óilde fura duniyar mazé Islamic Organization, OIC en hoiyóre dhake dé, OIC r member ókkol beggín accíl. Endilla Iranor presidente Folostinoré toratori toratori ekkán betor fáisala ói aibó en hoiyóre hoiyé dé yían dahá zar. Fúañti fúañti update bóri knowledge ókkol saibólla Peace Sadekore follow gorí rakón, Peace Sadek YouTube channel ore subscribe gorí rakón.